Melodi Grand Prixertoqarnissaa aqaguinnanngorpoq. Erinarsorlutillu unammisuni peqataasussat Nina Grossmann Jørgensen aamma Julia Berthelsen piareerluinnarput. Ajugaanissatsinnut naatsorsuuteqangaatsiarpugut, soorunami neriuutigingaatsiarparput aamma kisianni upperivarput. Melodi Grand Prix aallakaatitsinitta naalernerani ilaatigut aamma pulaartoqartarluta sammingaatsiassavarput, tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nunatsinni annertuumik innarluutilittut nalunaarsorsimasuni 2017-imi Qaasuitsup Kommuniugallarmat nalunaarsorsimasut amerlanerpaapput. Innarluutillit atugaat pillugit isornartorsiutigineqartut kommuniniit nutaajusuniit ilisarilluarneqarput. Nunatsinni innarluutilinnut atugassarititaasut inuit pisinnaatitaaffii pillugit institutsimit isornartorsiutigineqartut Kommune Qeqertalimmit ilisarilluarneqarput. Ilisarnarput aamma paasilluarneqarsinnaapput. Aamma takornartaanngitsut pissutsit taamaannerat inuit innarluutillit atugarisai eqqarsaatigalugu. Isornartorsiutigineqartut tassaapput siullertut innarluutilinnut sullissisinnaasut amigaatigineqarneri, aappaattut innarluuteqarneq pissutigalugu assigiinngissitsisoqartillugu illersuutaasinnaalluartunik peqannginnera. Pingajuattut angallannikkut periarfissarititaasut innarluutilinnut ilungersunartumik killiliisarnerat. Sisamaattut nunatsinni innarluutilinnut tunngasunik paasissutissanik ilisimasanillu amigaateqarnera aamma uparuarneqarpoq. Avannaata Kommunianit isornartorsiutit aamma ilisaraat. Aap, taama oqaatigisariaqarpoq. Nunatsinni annertuumik innarluutilittut nalunaarsorsimasut 2017-imi katillugit 1542-upput. Taakkunannga amerlangaatsiartut, tassa 604, Qaasuitsup Kommuniugallarmat innuttaasut 2017-imi innarluutilittut nalunaarsorneqarsimallutik. Kommunini kivugut Kalaallit Nunaata affaa tikillugu. Taannali isumaqatigiissut eqqarsaatiginngilaat piffissaq assigiinngitsorpassuarnik unammillernermut nappaajunnik kiigu. Qaasuit Kommunia atiikkallarnerani. Minnerunngitsumik aningaasatigut atugassarititasut taakkuupput iliuuseqarniarsarinermi ajornarneq nappaat inissiisut. Innarluutilinnik ikiuiniarneq kommunip marlunnut avinneqarnerata kingorna pitsaanerulersoq Avannaata Kommunianit misilittagaqarfigilereerpaat. Kommunit marlunnik avinneqarnerat kingunerisaanni pitsaanerusumik sullissisinnaanermut nukigut atorsinnaalissavagut, aamma sulisoqarneq eqqarsaatigalugu. Kommune Qeqertalimmi innarluutillit atugaat pillugit qulaajaasoqaqqammerpoq. Qulaajaanerit ingerlanneqarsimapput annertuut. Maannamullu tassa pitsanngorsaatisatut siunnersunnik politikkikkut suliniarnerit aallartisarneqarput. Innarluutillit atugaanik pitsanngorsaaniarnermi kommuni kisimi kivitsisinnaanngitsoq Avannaata Kommuniani ilaqutariiqarnermut ataatsimiititaliamit erseqqissaapput. Kommuni kisimi tassani akisussaaffeqanngilaq aamma annertuumik namminersortoqartut akisussaaffeqarput. Innarluutillit atugaat pillugit isornartorsiutit inuit pisinnaatitaaffii pillugit institutsimiit februaarip aqqarngani naalagaaffiit peqatigiinnut nassiunneqarput. Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuassaq februaarip 13-ianili isumalioqatigiissutigineqalersoq ulloq manna tikillugu suli paasisaqarfigineqannginnera partiit illuatungiliuttut tamarmik susassaqartullu pakatsissutigaat. Naalakkersuisunut suli akuerisassanngorlugu naammassineqanngimmat suliaq pillugu avammut saqqummiussisinnaaneq killeqartoq, taamatullu suleriaaseqarneq nutaajunngitsoq aalisarnermut naalakkersuisoq Nikolaj Jeremiassen tusagassiuutinut nalunaarummi ilisimatitsivoq. Imalu issuarneqarpoq. Taamaammat tupinnarpoq illuatungiliuttut aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuaq pillugu matoqqasoqarnerarlugu oqariartuuteqartalermata. Illuatungiliuttuni siuttut tamarmik naalakkersuisutut sulisimammata tamanna puigorsimappassuk uggornarpoq. Ukiuni 40-ni KGH-mi KNI-milu sulisimasoq Peter Møller Nukannguaq Dronning Margrethep nersornaasiuttagaanik sølviusumik sisamanngormat nersornaaserneqarpoq. Peter Møller KGH-mi qisuusivimmi 1960-ikkut qiteqqunneranni sulisuuvoq. Automekanikkeritullu ilinniarnini naammassereerlugu KGH-p ikummatissaasiviani sulilerpoq ukiorpassuarnilu ittuulluni. KNI-p sulisoqarnermut pisortaata Michael Poulsenip nersornaaserneqartoq saqqarmiulinngilaattaanni ilaatigut ima oqalugiarfigaa. Akisussaaqataallutit sulinerit ingerlannikuuat suliffimmiinnaanngitsoq aammali inuiaqatigiinni suleqataanikkut tamanna takutittarlugu. Peter Møller siorna januaarip naanerani soraarninngorpoq. Taavalu nalliutitigineqartunut allanut saassaagut, Ilisimatusarfimmiit ullumi allagartartartut takusaqarfigissagatsigit. Ilisimatusarfimmimi ilinniarlutik naammassisunut ulloq manna pingaaruteqarlunilu puigunaappoq. Ilisimatusarfimmi immikkoortortaqarfinni ilinniartut naammassillutik allagartartaarnerat siunissaannut aalajangeeqataasuulluinnarpoq. Ilisimatusarfimmi ilinniartut bacheloritut, kandidatitut masteritullu naammassisut katillugit 49 ullumi allagartartaarput. Aajukuli Ilimmarfimmi ullumi allagartartaartinneqarmata nalliuttorsiutigineqartut. Ileqquusoq malillugu bachelorinngortuni kandidatinngortunilu angusarissaarnerpaat immikkut akissarsitinneqarput. Nivi Pedersen bachelorinngortuni qaffasinnerpaami karaktereqarluni KNI-p nersornaasiuttagaanik akissarsitinneqarpoq. Ivana Holm inuiaat kulturiannut oqaluttuarisaanerannullu immikkoortortami kandidatitut naammassisut arfinillit akornanni angusarissaarluarnerpaatut Kalaallit Nunaanni Sulisitsisuniit kajumissaatissivoq. Taanna agguaqatigiissillugu 10,7-imik karaktereqarluni naammassisimavoq. Tupannaqaaq, nuanneqaaq. Kajumissuseqarnaqaaq. Ilisimatusarfimmi ilinniarnermi angusarissaarniaraanni piumassuseq tapersersorteqarnissarlu pingaaruteqartunut ilaasut Ivana Holmip oqaatigaa. Soorunami aamma ilaquttama tapersersuisarnera kammalaatima ilinniaqatimmalu. Taakku pingaarnerpaat. Allagartartaartut maanngaanniit pilluaqquagut. Ecuadorip Perumut killeqarfiata nalaani nuna ullaaq manna sajorujussuarpoq, Richterip nunap sajuttarneranik uuttuutaa naapertorlugu 7,5-imik sajullugu. Inunnik ajoqusertoqarsimaneranik nalunaaruteqartoqanngilaq, asseruatiterinerilli assilineqarsimasuni takussaapput. Ecuadorimi nuna kingullermik 2016-imi sajorujussuarpoq, ukiut 70-it kingulliit ingerlaneranni aatsaat taama sakkortutigisumik sajulluni. Inuit 600-niit amerlanerusut taamanikkut ajunaarput. Polenimi katuullit palasiata ukiukitsunik kinguaassiuutitigut atornerluisarsimasutut pasineqartup eqqaassutissaa akerliusut isummaminnik siaruarterisut uppisippaat. Akerliusut Polenimi katuullit palasiisa ukiukitsunik kinguaassiuutitigut atornerluisarnerat akiorniarlugu suliniuteqartoqannginnera eqqaassutissamik uppisitsinerminni ilanngullugu isornartorsiorpaat. Katuullit palasiisa ukiukitsunik kinguaassiuutitigut atornerluisarnerat ataatsimissutigiinnarlugu paavi Francis upperisarsioqatigiit qullersaannik Vatikanimi ulluni ukunani katersuutitsinerani eqqaassutissaq uppisinneqarpoq. Japanimiut avataarsualiartaateeraat inuttaqanngitsoq Hayabusa 2 ulloriaaqqamut ingerlaartumut unnuaq mimmat avataarsualiartaateeqqamik suliaqartut nuannattunnguupput. I'm crazy about Hayabusa 2 because it's a very ambitious mission. Hayabusa 2 nuannarilluinnarpara. Angorusutarpummi annertooq siullerpaalluni angugaa. Soorlu aamma Japanimiut taamaakajuttartut. Hayabusa 2 ulloriaaqqamut minniarnera qaammatinik arlalinnik kinguaattoorfiuvoq. Ulloriaaqqammi maniilakulunnera minniarnermi ilimagisamit ajornartorsiutaanerusimavoq. Avataarsualiartaatip inuttaqanngitsup ulloriaaqqamiinnerani paasissutissat nassiussuunneqartassapput, paasissutissallu nunarsuup seqernullu pinngoqqaarneranut tunngassuteqartut ilisimasaqarfiginerulernissaat avataarsualiartaatip ulloriaaqqamiinnerani anguniarneqarpoq. Pissanganarluinnartumullu saariarutta. Danmarkimi Melodi Grand Prixertoqarnissaanut aqaguinnanngorpoq. Ukioq manna pissanganarnerusuusivoq, qaqutigoortumimmi nunatsinneersunik peqataasoqarpoq. Erinarsorlutillu unammisuni peqataasussat Nina Kreutzmann Jørgensen aamma Julia Berthelsen Qanoruumiit ullumi tusarfigaagut. MGP aqaguttoq peqataasussat piareerluinnalerput, piareersaatimmi kingulliit inississorneqaleruttorput. Pissangavugut assut, kisianni misilittaqattaaratsigu scenemi ullumi kjolilerluta, taavalu aamma scenemi pisussat taakku annikitsunnguit aamma misilillugit. Erinarsorlutik unammeqataasussat Julia Berthelsen aamma Nina Kreutzmann Jørgensen erinarsugartik League of Light unammissutigilerunikku sukataassamaarput. Taakkulu tamaasa iluatsimmata, eqqissinerulaarpugut nuannaarsuarlutalu iluatsikkatsigit tamaasa. Immikkoorluinnaqaaq taanna scene taamatut misilillugu, ila boksen, Jyske Bank Boksen anginermik. Scenelu taanna angilluni, misigisarlu tupinnaqaluni assut. Melodi Grand Prixerniarlunili oqitsuinnaanngilaq. Soorunami takutitsilluarusoqaagut. Aamma uagut nammineq ilutsinni malugalugu, ilutsinni malugalugu misigalugulu takutitsilluarsimasugut. Klokken er 20.10, og jeg Nina Julialu unammeqataalerpata SMS-ikkut nunatsinniit aamma taasisoqarsinnaassaaq. Erinarsornerallu ilaatigut kalaallisuumik ilaqartoq ima oqariartuuteqarpoq. Oqaluttuassarput, oqaluttuaralugu. Ila. Qanga massakkut siunissarlu. Nunarput Danmarkilu ataqatigiinnerat, taannalu tuassartaa. Niviarsiaraallutilli sinnattortik angusussanngoramikku neriuuteqarluarput. Ajugaanissatsinnut naatsorsuuteqangaatsiarpugut. Soorunami neriuutigingaatsiarparput aamma kisianni upperivarput. Soorunami. Aallartikkattali ulloq siullerpaaminngaanniilli. Ja. Immitsinnut isigaluta oqarpugut uanga upperivara una. Upperaara. Danmarkimi Herningimi Dansk Melodi Grand Priximut aqagu peqataasussat nunatsinnit tapersersorneqarnertik qujamasuutigaat. Og sikke en opbakning. Qanorluunniit pisoqassagaluarpat aqagu, qanorluunniit inerneqassagaluarpat qujanarujussuaq. Assut qujanarujussuaq. Nuann' iluartaalu qujan. Nunatsinni nipilersortartut kattuffianni siulittaasoq Inunnguaq Petrussen tamassa. Qujanaq. Tassa peqataasussanngorput Julialu Ninalu. Taamatut peqataasussanngornera siulittaasutut nalilissagukku qanoq annertutigiva? Allamut sanillersuukkuminaassinnaavoq, immaqa eqqaasinnaagaluarparput Julia All Starsikkut taamani ajugaallarmata. Immaqa taama annertutigisinnaappat pingaartumillu aamma ingerlalluassappata annertupilorujussuuvoq. Taava una Julia Ninallu peqataanera nunatsinni nipilersortartunut qanoq sunniuteqarsinnaava? Immaqa nunatsinni nipilersoriaatsip iluani, uagut nipilersoriaatsitsinnut allanngortitsigallaarnissaa ilimaginerujussuanngilara. Kisianni immaqa nunatsinni nipilersoriaatsip qaqugukkulluunniit siammartertuarnissaa, imaluunniit assigiinngitsut nipilersoriaatsit atortuarnissaa taanna siuarsarusunnartorujussuuvoq tamatigut. Kisianni avataaninngaanniit nunarput nunatsinnilu eqqumiitsuliortut erinarsortartullu isigineqarnerat tassunga qaffassaataassappat ilaannarujussuaq torrattorujussuuvoq. Pingaartumillu Eurovisionimut anngussinnaasuugaluarpata. Una kalaallit peqataapput, arlaatigut nunatsinneersut taakkua nipilersortartut qanoq nunani allaninngaanniit maluginiarneqarsinnaappat taamatut peqataanerat? Una soorunalimi oqaatsigut atormatigit. Taanna aamma tulluusimaarutigisorujussuarput tamatta nunatsinni. Taama nunarsuarmioqatitsinninngaanniit tusaaneqarsinnaasuugaluarpat taavalu Eurovisionimut anngussinnaasuugaluarpat torrattorujussuussaaq. Tassa uagut sakkussarigatsigu oqaatsigut, oqaaserpullu atorlugit, oqaatsigullu atorlugit. erinarsorsinnaagutta. Immaqa kuseriarnimininnguussagaluarpat tuluttuinnaq erinarsorsimagaluarpata imarujussuarmik. Kisianni massakkut kuseriarmininnguuvoq immaqa Taseqqami. Uterfigeqqiliippakkit. Julia Ninallu unamminermini erinaq aqagu atugassaat atagu tusagaqarfigilaariartigu. Julia Ninallu una nipilersuut atugaat League of Light. Qanoq nalilersinnaaviuk? Tusaaqqaarakku imaattoq ajunngilaq. Kisianni tusaaqqillugu pitsaanerulerpoq. Aamma allat tusaaleriarakkit malugilerlugulu aap. Ajunngilaq nuannerpoq, periarfissaqarpugut suli naak imaattoq. Ataasinnguaq tusaagaluarlugu unammillersuarluarsinnaasoq alla. Qanoq periarfissaqartigisoraajuk ajugaanissaanut? Tassa taanna nalunartuaannartoq, uanga eqqoriaasaraluarpunga taamaammat eqqoriaassanngilanga, kukkusuaannarama. Kisianni neriuttorujussuuvunga. Aamma pingaartumik, Melodi Grand Prix-erpalaartumik aamma ajugaanikuuvunga assingungajassinnaassumik, tuuninnguani ilanngussisimagamik torraqqutaasapilorujussuarmik neriuppunga. Inunnguaq Petersen, qujanarsuaq takkussinnaagavit. Julia Ninallu Melodi Grand Prix-mi aqagu erinarsugassaat League of Light kalaaleqatitta qanormitaava ilisimasaqarfigitigaat. Tamanna Qanoruumi suleqatitta Jørgen Simeonsenip ullumi paasisassarsiorfigaa. Qaqortormiut ilaat aqagu Melodi Grand Prix-eqarnissaanut malinnaasussaavoq. Isiginnaasamaarpakka, ja. Pissanganaqaaq. Tassa kalaallinik ilaqartissaagami. Tanngassimaarnaqaaq. Uumatitta pujunngilaq. Meeqqat inuusuttuaqqallu sukisaarsartarfiani suleqataasut ilaat aamma malinnaasamaarpoq. Sooqaqa malinnaaffigisavakka. Juliap Ninallu Melodi Grand Prix-imi erinarsugassaat YouTube-ikkut saqqummereermat apersukkatsinnik tusarnaartiutigalugu qanoq erinarsorsinnaatigineraat paasiniarparput. Kiakkernaqaaq. Iluamik tusaanikuunnginnakku. Taava naligivillugu naligakku. Kisianni nuannerunaqaaq isigitigalugit appikkinikkit. Pissanganasqaaq. Uumatitta pujunngilaq nunasisarput toqqortarivaat. Taanna nalineraaqaangam tuluttut pikkoriffeqarpallaarnani kisianni kalaallisuartaa taanna ajunngilaq. Uumatitta pujunngilaq nunasisarput. Nuanneqaaq musikvideota. Una erseqqarinneq. Tassa pissanganarsiartorpoq, ja. Nuannerinaqaaq isiginnaasallu. Kalaaleqatigut tapersersussavakka. Kalaallit Nunaat tapersersussavakka. Ja. Qanoq pissangavit? Soorunami pissanganaqaaq qanoq ingerlassanersoq. Taanna assut issannginaqaaq. Juliap Ninallu erinarsugaat League of Light nunaqqatitta taaseqataasinnaasussaagami taaguulluassagaat aamma ilimagineqalereersimavoq. Tassa aalajangerpara taasallugit. Taakku. Tassa taaserusunnaqaaq, ja. Taava ilakka ajoqersuisavaannga qanoq issanersoq. Kikkut taasamaarput? Tassa taakku Julialu Nina taasamaarpakka. Ila nuanneqigama atigaa aamma. MGP-qarnissaanullu taasiniaruit SMS-erlutit taasisinnaavutit. Tamanna pissaaq nunatta kitaani nalunaaqutaq malillugu aqagu ualikkut sisamaniit MGP maanna kalaallikkut aallakaatinneqalerpat aamma malinnaaffigisinnaasat. SMS-ikkullu taasiniaruit 1212 12-imut SMS-imik nassiussillutit. imaluunniit 12.12-imut nassiussillutit taasisinnaassaatit. Peqataasumik ataatsimik ataasiaannarluni taasisoqarsinnaassalluni. Uagullu Qanorooqartitsinerput naanialissavarput sapaatip akunnera naalluarisiuk ataasinngorpat pisarnerput malillugu unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marlunniit. Nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.